Waalaikumsalam. Dari mana? Pai jo kawan tadi, ha. Jo kawan. Pai jo kawan. Kawan ma? Kawan padusi lah. Maso kawan ka laki, jo padusi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari ma? Dari luar. Pergi sama kawan. Kawan ma jo lai, kawan ka kawan. Pergi sama kawan, sama dengan si Ar, pergi dengan kawan, saya juga pergi sama kawan. Yo kawan ma, yang kawan ma? Si Ar pergi sama kawan padusi kan? Saya juga pergi sama kawan padusi. Onde. Banga jo kawan padusi pai? Patang si Ar pai jo kawan padusi ndak berang doh. Kini berang, aden pai jo kawan padusi berang. Oh, mode itu mah ya. Alah, kalua cek lua. Anak cari anak lun pulang ado. Nyo pai tu kama ko alah. Ai, alah. Lah kacau nagari ko mah. Wah, caro jalan e lai, kok batu lah abih. Oto ndak bisa masuak. Wah, caro ka mancari pitih, wah. Anak-anak manjak lah mandi. Tidak. Pantang balaki, amak ang kan, amak ang, balaki, Wallah, amak ang, Allah. Amak ang. Amak Ar. Eh, Kamal. Ado nampak anak-anak mandi, ko abak lai boh lo di rumah, ha. Ah, awak saketek karajo do banyak. Ko anak lo nan tanyo ne. Anak ko pai mandi tadi jo kawan-kawan. Dia lah nampak dek Cik Idam anak-anak mandi. Batu ndak ado lah doh. Labih batu kini, batu kalau awak ka mangun rumah sia. Indak batu doh, lai nampak anak-anak mandi. Batu dak batu doh, anak-anak mandi, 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 mandi. Walah. Baa dek kami batu tu, nah, ndak ado lai beko, ndak tibo batu di rumah si Ar, berang lo si Ar ka den. Indak batu doh, anak nampak mandi, siko anak mandi, mandi, mandi. Jo kawan-kawannyo, kalau abak lai boh di rumah. Ar, anak-anak banyak mandi kini di siko, Ar. Lai ndak ado lo anak. Ayo kan itu nu urang tanyoan dari tadi. Lain je urang lain, itu nan batanyoan tu, anak tu. Manga banyak, Ar. Saketek se saoto se ndak sanggup den kini mancari batu si Ar. Ndak banyak lai, ah. Ndak bisa doh, ndak ado doh. Ndak banyak doh. Anak-anak nan urang tanyo indak banyak doh. Anak-anak. Indak ado oto tu masuak kini doh. Ah, lah, ndak ado oto tu masuak doh. Anak-anak, indak banyak doh anak-anak. Iyolah, salut lo den si Ar. Lah mode iko den keceknyo dah rancak lah kan lah. Lah suko si Ar dah. Indak rancak kecek den doh. Mancari anak, anak, anak. Iyolah sabana si Ar nyo ka den. Kalau dek den ndak ado lah masalah doh, Ar, bara dapek den agiah se ka si Ar tu. Onde, iyolah. Jauah, jauah, pai kecek tu jauah, jauah, jauah. Ndak itu doh, nampak anak den mandi siko, mandi. Yo, kalau serius si Ar apo salah lo nyo? Indak lo masalah dek den. Kalau masalah pitih ko ado lagu lo lah. Onde, aman. Ampun, ampun, ah, aman masalah pitih lah. Ampun, yo, ampun. Lah, si Ar manyangko ambo kini ndak ado oto masuak. Pitih tetap ado. Oh, lah. Sia se kuncinyo, kalau lah serius. Ayolah, jauah. Nah, urang tanyo anak, anak, anak. Ado mandi nampak siko anak. Ado nampak mandi, mandi. Siap, nyampai pagi den siap untuak malayan si Ar. Jan ragu lo lai. Ndak ka ma si Ar. Ndak ka pasa, ndak ka balai, ndak ka kampung jauah. Ndak mandi-mandi juo model anak kini ko. Anak-anak ko banyak lah mandi-mandi, Ar. Iyo, ado nak sore kini ko urang mandi. Nampak anak-anak. Anak aden, nak anak, anak. Bisuak sah kito pai pagi. La ilah, pai pagi. Sah pai pagi bisuak, jan ragu lo lai, ndak ka ma awak. Ado nampak anak mandi, mandi, mandi. Lah, pasti bisuak kito pai pagi. Lah. Onde, bio batanyo jo urang pakak awak. Ndak takah batanyo urang ko, lain dek awak, lain lo dek nyo mah. Rancak den surang mancari lai. Tingga lah Cik Dam tu. Cik Dam. Hoi. Hop. Ah, sampan mah. Cik Idam. Alah, alah, lempan. Panjang. Pamandangan Cik Idam tu panjang. Sapanjang batang kuranji ko. Apo nan Cik Idam paratian? Kok dicaliak karuik kaniang Cik Idam, lah tujuah puluahnyo. Barek pikiran dicaliak. A masalah Cik? Eh, tampan. Asah mangecek se tampan. Hah? Mangecek se. Kini se basah ka tampan kecek lai. Lai jaleh tampan. Untuak babuko se tak ado ka den. Oto se tak ado masuak. Ah, basah se tampan lai. Kok ka tangah aia, yo bisa sabasah awak mandi. Kan indak bakarunciang se tampan lai. Bukan si ambo. Masalah Acik Dam apo? Bukan masalah basah mau kariang, tu urusan Acik Dam. Ndak ka bapikia doh. Masalah Acik Dam apo? Di ma den ka kayo, Pak? Deh, iyo bakatea se tampan. Iko mode iduik den bisa lo kayo ah. Alah, nyampan manyindia se mode iko ko. Iko baa lah tampan, ko malu den tampan iko mah. Bukan masalah, ambo ndak pernah doh nanyo Acik kayo. Apo cuma kan masalah Acik Dam tu apo. Dan tadi Acik tahu ndak? Ambo tadi dari rumah Acik Dam ah. Karano bulan puaso, daripado giko-giko se di rumah, ambo kalua kan. Sabananyo ingin batamu jo Cik Dam untuak bagalak-galak. Acik Dam, ambo basobok, mangecek, batanyo, Acik Dam berang-berang lo. Berang ka berang, berang ka berang. Lah, tampan iyo indak. Tampan kecek lo den sanang den. Oto se tak masuak muek doh, Pan. Baa ka sanang, Pan. Ya Allah, ya Tuhan, Pan. Kacau tampan, Pan. Yo kacau nak doh lai. Bukan si ambo, bukan sanang. Ambo tadi mangecek, usah berang-berang kok sanang. Jadi, iko Cik Dam ah, iko Cik Dam ah. Kini ko, oke lah. Ambo kini ko kok salah apo ambo tanyo, salah iko ambo tanyo, salah, harus ambo diam lah. Kini ko giko lah, Acik Idam, mau ndak pai jo ambo kini ko? Awak pai kalua, mancari tampek babuko nan paliang lamak. Ah, baa kiro-kiro? Tu masuak tu, Pan, tampek buko paliang lamak tadi, iyolah lapa paruik den ko, Pan. Pai nah awak lai lansuang lai, nak muah ko lai. Ya. Cik Dam, talingo Cik Dam lai mandanga. Mandanga, makan lai mandanga, lai mandanga, Cik. Pai lah lapa lai, pai awak lai. Ndak ado carito lai, pai lai.